But after Ahmedabad te join hoise kile mane my father was an army. So tate para moi janam korise Ahmedabad hospital para. Ena hoina moi after 2 years I transferred to Dimapur. Enka Dimapur Rangapahar te thaki kene ena hoina struggle kuri kene Dimapur te thaki kene aha manu ase de. To ami bi Dimapur la olop to hawa pani to khaise na. Etu karne moi bi ena kuri kena hawa pani khai kene etu para studies kuri kena after that moi marriage hoise. Shadi hoise de, konoba to bhabi thakibo shadi howa nai. Ami shadi hoise. To since shadi hoi kena moi etia 7 years running. Hoile bi koa nishina My Recharge te aha to, ahi kena aji moi ja to 4 years running ahi ase. To koa nishina etu My Recharge introduce kura to moi la maiki side, tai la side pra ahise. Hoile bi to maiki ke introduce kura to Madam Holotoli na. To tai pra kile, matlab, moi laga maiki laga didi ekta thakise. To tai para moi ke loi kena uphale bi jabo, tate bi drop out. Iphale bi jabo, tate bi drop out. To moi tate para, apni logote ki ki company te hoile bi jaise bole, to moi ke drop kori moi najabo, ete chhari dise. To by coincidence, Madam Holotoli to koi dise, mohan karne aha nai de. Hoile bi tai dosra man karne aise. Hoile bi tate para Dimapur ko phone contact zamana ase, phone contact para moi la maiki ke phone korise, "Cho, ami laga upline jaise, etu karne morom para apni la ghor te ekta seminar tu hali dibi," koise, home meeting na, uthi di koa nishina. To chalo koi kena home meeting ase, tate para maiki para moi la naam first hali dise. To tate para after 6 month kam kuri kena ahi kena moi to interest dia de, maiki para interest dise. To etu karne moi maiki ke bi thanks dibole mon kile mane maiki para moi la naam hali dia karne moi aji apni khan logote khara kuribo pari ase na. Aro etu ekla nohoi de, maiki para moi la naam hali dise. Hoile bi kon para ahi kena etu laga My Recharge ke mohan ke introduce kurise, etu to Madam Holotoli, tai para ahi kena mohan ke etu la rasta ya di dise, etu karne thank you, tai ke bi bishi thanks dangor di ase. Aro etu la opor te ami la downline na, ami la entire Zunheboto la downline kiman jon ase, yate nai hoile bi moi takhan ke bi warmly takhan ke thanks dia ase. Kile mane takhan ase karne moi aji yate khara ase na. Takhan nathakise koile to moi aji thikbo thaka nahai na. To ena hoikena moi laga life te first Kaziranga, moi jabardasti first Kaziranga green grassland te ahise. To tate ahi kena moi ki kuribo sob jane ase koine one moi la mind tu thakise. Hoile bi utu din tate ekdam blessing paise. Etu bi mohan laga sir Chetan national trainer logote para. Kile mane tai ahi kena tate tu iman bhal para speech dise, to tate para moi bi moi le nijor motive hoile, moi tu etu kuriboi lage. Etu business kuri moi la life te struggle thaka to moi etu clear out kuribo. Nohoile bole tu enka thakise bole kitia bi nohobo koi na. February date 10 te wapas jaise. 14 te kam start kurise, February end of the month te moi la first salary 25,000 ahise, My Recharge para. Second month hoise 35,000, third month hoise ena hoina 60, ena 70, last 10 lakhs tu punchise na. Etu tu kot My Recharge, moi bhabnai nai moi enka poisa pabo koina life te. Moi bi middle class family para ahise, hoile bi moi la life te 60, 70,000 to moi la life te pa laga okat eku nai. Moi la life te service eku nai. Moi theologian ase moi bi na. To moi theologian ase, moi kam kuribole bisarise hoile bi moi la vacancy thaka nai, to karne moi vacancy pa nai. Ena kuri kena moi la private kam kuribo jaise. Khali etue ase. Khali Isor la kam stage te ahi kena uthibo para nai. Hoile bi moi tate ki korise? Eku nohoi Isor, apni para moi ke rasta to pulpit te uthi kena apni khan laga servant ke kotha kuribo dia nai. Hoile bi moi etu platform para apni laga naam ucha kuri dibo, roshan kuri dibo kena aji My Recharge te moi etu koi ase na. To etu la My Recharge te ahi kena moi yate para moi bi car fund achieve hoise, travel fund achieve hoise, Diamond Club tu tin bar achieve hoi jaise, 3 saal tak. Etia rukhi ase, kitia jabo kena maiki ke loi kena couple times kura bole na. Rukhi ase. Hoile company etu khetai ase na. Company kitia dibo tate to skip nokuri kena jabole ready kuri ase. Aro travel fund to koa nishina passport maiki bi moi bi bunabole ase. Moi to bunai loise, maiki bi on the process ase. Tai bi ahise bole to moi jon bi tour te jabole ase na. Etu to moi karne, etu My Recharge karne, moi ki bhabna te, moi na bhabna nokura bi sob fulfill kuri di ase tu na. Etu karne moi etu kobole mon thaka to, apni kam kuri ase, mon di kena kam kuribi. Kila mane etu jaga te kam kurise bole kitia bi failure nai na, hodai success hi apni laga age te ahi jabo. Kila mane apni failure thakile bi Apni laga kotha koa, apni laga movement, etu pura apni tate pura effort dise koile to eku nohoi, automatically uthi jabo. Kile mane etu My Recharge to kotha koa la business ase na, aro koa nishina na sunne ka business hai na. Bishi manu apni khan ke jaise koile, "Eh, sir, meeting ahibo de," kobo, "Ai, chalo, chalo," kobo. Aro etu din te de, eta time aise, "Sir, moi ifale gahori dana katibole ase, guru dana katibole ase." Excuses bishi ulai jai na. Hoile bi ki kuribo? Mon dia manu khan to willingly ami khan time cho ahe ase de koile takhan automatically ite instantly takhan ready hoi jai to. Hoile bi mon te nathaka manu te, "Enka hoile bi ki, ek din to kamabole ase," koi kena takhan la mon te enka thakise koile to small earning khan to takhan to damn care kuri ase to. Etu karne kile kitia bi damn care nokuribo lage. Mon di ase, kuri ase, kam kuri ase, ekta jaga te focus kuri kam kuribo lage. Aro koa nishina bishi manu My Recharge te kam kuri kena bi dusra company te join kura manu bishi ase na. Hoile moi ekta kotha koi ase, apni ekta jaga te nobohi kena uphale ephale itu bhal hobo neki, itu bhal hobo neki jai thakise koile to apni kitia bi life te success nohobo. Hoi, poisa to pabo, olop solop to pabo. Olop din karne to apni enjoyment pabo. Hoile bi full time karne enjoyment napabo. Etu karne mon di kena ekta jaga te kua khundibi, kua khundise koile to pani pabo na. Hoile bi 10ta 20ta jaga te kua khundile pani kitia bi napabo na. Itu nishina apni ekta company te ase, ekta company te stick kurina jabi koina. Etu moi laga short speech apni khan ke di di ase. Moi karne dangor clapping.